Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı. Çölleri çiçeklidir gönlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Bizler sizlerni can yürekten hayırlaymız, çünki bugün mubarek cuma künümiz ve elbette ki, Tek arzum Vatan programması kene de siziñ diqqatıñızğa avale etile. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Canlı efirde Tek arzum Vatan programması. Biz efirimizni başlaymız. Biz bugün mevzumız Millet areketi mevzusını baqacaqmız ve meraqlı bir musafirimiz bar. Onı soñra tanıtırmız da. Şimdi o musafirimiz aqqında güzel bir süjet azırlandı. Sabriye Alimova mühbirimiz azırlağan süjetni seyir eteyik. Buyurıñız. Qırım meni içün menim toprağım, menim Vatanım. Men orada doğğanman, orada menim köbegim qanı neme tökülgen, milletim qanı tökülgen. Menim baba-dedelerim o Vatan içün, o topraq içün can alıp can bergenler, küreşkenler, cenk etkenler, on balaban bir devlet qurğanlar. Sayğı, itibarlı insan, Aci Sitasan ağa Asanov. Tamam bu şahıs, Qırımnıñ eñ aktiv cemaat erbaplarından birisi. Seytasan ağa öz ayatını milliy areketke bağışlap, halqımıznıñ tarihında tekrarlanmaz iz qaldırdı. Çest, eto çelovek s ogromnoy çestyu, dostoinstvom, dolg, dolg v nöm pered narodom, pered semyoy. Pedant, pedant vo vsöm. Libo on delayet, libo on ne delayet. Nevajno, kakaya u nego жизненная ситуация, состояние здоровья, неважно. Надо в 6 утра в пургу, в зиму ехать, отстаивать интересы народа в Симферополь, митинг, что бы то ни было. Он встанет и поедет. Как бы нам это ни нравилось, как бы что, но для него интересы народа иногда мог поставить даже выше интересов семьи где-то. Sürgünlik, Soñra ise qıyıncılıq tolu avdet yolları ve ana-Vatanğa ğayrıdan yañı ayat qurması. Bu şeyler Setasan ağamızğa tanış. Şimdi endi keçmişte qalğan uzaq 1976 senesi. Setasan ağa qorantasınen beraberlikte Vatanğa qayta ve çeşit türlü qıyıncıqlarınen qarşılaşa. Çünki o yılları Vatanğa yollar qapalı edi. Nağadar qıyıncılıqman qaytıp keldik, balalar, bir tüşünseñiz. Halqqa prosto razılıqman köçip bir yerden bir yerge köçmek pek bir neme qıyın şey. A bizge şu qadar qıyın, qaytıp kelgenden soñ da, kelip tüşkenden soñ da seniñ malıñ, mülkiñ çıqarıp tışqa taşlaylar, eviñ neme yıqalar, bir-birimize yardıma baramız. Ya dayandı da halq, o vaqıtke dayandı. Biz bu şeylerni başımızdan keçirdik. Şimdiki yaşayış cennet. İstemegen yaşama istemey. İstegen, bizler kelgen vaqtımızda güdür-güdür birisini çıqaralar, epimiz toplaşıp onda baramız, onı qurtarmaq içün, o qorantanı. Neme qaldırıp, evine neme qaytaralar, evimizge alamız. Qaytmañ, çezilir, çezilir, halqın uspokoit ettirip, bizlerin küreşkenimizin, bizlerin körgenimizin bir kimse körmedi desek yalan degil. Nu, Alla elâl olsun, biz onı bugünki künümizge neme, o qadar şükür etemiz ki, çünki bu künlerni kördik. Mına, iş de tapıla, çalışamız da. Endi işte neme, yavaş-yavaş çezilip de başladı. Şaşqan dayın şey, yaşına baqmadan, bu cesür insan milliy areket yolunı devam etmekte ve tek bir esas ğayenen, qırımtatar halqı Vatanda yaşamalı. Bir şeyge baqmadan, öz milliy kimligini, tilini, dinini saqlap, adetlerini kütmek ve yardımsever çizgini coymayıp, millet özara bir-birine yardım köstermek kerek. Pomimo того, что он лидер в семье, да, как я уже повторилась, это лидер для нашего народа. Я считаю, что такие рождаются раз, ну, минимум в 100 лет рождаются. Для меня, то есть он как э, идол нельзя называть, да, все-таки большой-большой пример. То есть если хотя бы до его уровня дорасти, да, вот морально, духовно, умственно, то есть все, то есть успех народу обеспечен, я так считаю. Он всегда вот воспитывал так, Balalar, bizde birlikte, vatanda, özüniñ halqnen yaşamaq kerek. Вот так он всегда говорил. Это, ну, говорил и говорит. Bir şeyge baqmadan, Asanovlar qorantası Qırımğa qayttı. O yılları tek bir qaç qırımtatar ailesi Vatanğa köçüv areketini kerçekleştire. Biñlerce kilometrlik yolnı keçip, ana Vatannıñ qoqusını kene de is etmek eñ esas arzu edi. Qarbaba qıdıra doğru yol. Naz Vetanğa, naz din, cemaatqa, o cemaat işine naz yardım kerek olğan. Naz yoq olmamayıq millet dayın bu dünyada onı baqıp tüşüne. Yoq olma bu millette pek yengiller. A barabar Vetanımıznı qurmağa bu iş, balaban iş. Öyle adamlar, mına qarbaba dayın, bu işni doğru alıp bara, doğru yolğa qoya. Bugün Seytasan ağa ağamıznıñ yaqınları açıq yüreknen ayta bileler, qartbabaları olarğa milletke sadıqlıqnı ögretti, insanlarğa merhamet ile davranmaqnı ve namus ile er bir işke qatnaşmaqnı. Он у нас очень справедливый, честный, да, он всегда скажет в лицо, да. В плане религиозности, да, тоже берем с него пример, да. Также, как надо быть, жить правильно, должен мусульманин жить, да, и стремиться, и стремиться этому. В плане политического, там, национального, да, движения, да, тоже больше 40 лет он, как переехали в Крым, он борет, ну, борется за народ, да, за справедливость, за восстановление прав, да, и помогает, конечно, всем своим близким и другим. Seytasan ağa iç bir vaqıt toqtamay ve ayatını ep arekette keçire. Kerekli yerde işnen, bazı vaqıtları ise ikmetli sözlernen yardım köstere bile. Onıñ esas ayat printsipi bu adaletlik. Мы знаем Сейтасан ağa с самого детства. И не просто, наверное, с детства, еще и родители, и дедушки наши его знали, прислушивались к его мнению, уважали. Он действительно для города Саки, и не только для города Саки, для всего нашего крымского джемата, это один из самых авторитетных людей на сегодняшний день. И буквально сейчас с ним общаюсь, он сказал, что уже порядка 40 лет он живет в нашем городе, и тот вклад, который Сейтасан ağa сделал для нашего сакского джемата, и для городского, и для района, и, в принципе, для всего крымского, его невозможно просто оценить, переоценить. Таких людей у нас в народе в наше тяжелое время, в смутное время очень мало. И самое главное, чтобы ничто не вредило его здоровью в первую очередь. И чем больше таких людей будет у нас в народе, я надеюсь, я думаю, что наш народ будет жить. Самое главное, чтобы мы при, перенимали его опыт, мы учились у него и прислушивались к его мнению. Qırım onıñ içün boş davuş degil. Bu asırlar devamında damarlarımızda saqlanıp qalğan acayip sevgi. Qara etmek aşa, Qırımda yaşa. Ne qadar neme qıynalsañ da, ne qadar azapqa qalsañ da, çekiş, küreş. Çünki küreş devam ete. Bunsız biz ğayıpmız. Böyle lozung bizlerni toqtatmadı bir kün. Seit-Asan ağamıznı soraycaq olsaq, onı añlatacaq olsaq, elbette ki, vaqıt yetmez bizler içün, amma insan ilk saflardadır Qırıma gelen qardaşlarımıznıñ, vatandaşlarımıznıñ birinci safında olan insanlardandır o da. Milliy hareketimizde Vetanı içün, milleti içün, dini içün çoq bir hizmet eten insandır. Elbet, bizim de çalışmamız ondan barabar 20 sene oldı. 20 seneniñ içinde, elbet, bizler çoq tikenli yolları, çoq ağır yolları ve güzel künlerimizde de bugün birlikte çalışmaqtayıq. Şükürler olsun diyecem. Amma insan olaraq, elbette ki, çoq, çoq hizmet, çoq çalışmalar usanmadan, qorqmadan öyle bir insandır ki, elbette ki, bugün yaşı bu yaşa keldi, oña baqmadan gene bizlernen barabar Qurultayımızda, Müftülügimizde, Şuramızda iştirak etmekte, çalışmaqtadır. Tilegim bu ki, Alla oña güç-quvat, aqıl-ferasetten ayırmasın, elbet, eñ keregi odır. Ve bizlerden barabar daa çoq çalışmaya Alla nasip eylesin. Çoq güzel bir insandır, adaletli bir insandır, cesür bir insandır. Alla sağlıq versin. Onıñ gibileri her zaman bütün insaniyete gerek olan bir insandır. Sağ olsun, var olsun diyecem. Qırımtatar milliy areketi ellinci yılları Sovet Birliginiñ Kommunistik fırqasınıñ syezdinden soñ peyda oldı. Milliy areket iştirakçileriniñ esas talapları muhtariyetniñ ğayrıdan tiklenüvi, halqımıznıñ öz tarihiy vatanına qaytuvı edi. 1950, 1960 seneleri milliy areketniñ yolbaşçıları arasında fırqa azaları, cenk veteranları, Qırımdaki partizan areketiniñ iştirakçileri de bar edi. 1960 seneleri areketniñ eñ pışqın vaqıtları edi, amma çoqqa barmay bastırıldı ve tek 1990 yılları ğayrıdan faal çalışmağa başlap, siyasiy neticelerge de irişti. Qırımtatar milliy areketiniñ ayrı bir çizgisi, bu iştirakçilerniñ çoqluğı, milliy devletçilik ğayesi oldı. Doqsanıncı senelerniñ başında NDKT, yani qırımtatarlarnıñ milliy areketi faal çalışmağa başladı. Şu areket Yuriy Osmanovnıñ Fergana vadiysi gruppasından peyda oldı. Onıñ ideologiyası qırımtatar maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ aqidesine esaslanğan. Bu qırımtatar areketiniñ başında Siyaset meselesinden bir qaç kere mahküm etilgen altmışıncı-yetmişinci seneleri qırımtatar areketiniñ belli iştirakçisi, lideri Bekir Osmanovnıñ oğlu Yuriy Osmanov tura edi. 1973, 1974 seneleri Yuriy öz babası ile qırımtatar halqınıñ cedvelge aluvını keçirdi. Buña esaslanıp qarar çıqardı. 423 100 insan olğan. Şu raqamlar resmiy raqamlardan eki qat çoqtır. Yuriy Osmanov qırımtatar halqı sürgünlikke oğrap nasıl zarar körgenleri aqqında yedi aktnı tizip, Birleşken Milletler Teşkilâtına ve Sovetler Birliginiñ akimiyetiniñ yuqarı organlarına dava yolladı. Qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçileri Ceppar Akimov, Reşat Cemilev, Arsen Alçikov, Nariman Kadırov, Zeytulla İbraimov, Celâl Çelebiyev, Zeytulla İbragimov. Mına menen Asan ağanı bilemen doquz yıldan berli camige qatnayım. Bir-birimizni er cuma künü körüşemiz. Bilgenim, aytacağım, Bek inisiativnıy adam, bir-birimizge yardım cürgen adamdır. Nu, çoq adamlar yanına varalar. Qoldan kelgen yardımnı Asan ağa yapa. Mağa da yardım etti, din içün yardım etti. O din tarafına yüregimmen yardım etedir. Sobraniyelerde, subbotnik yapqanda, er vaqıt Asan ağa bir yerde. Şu içün men aytacağım, Alla Taalâ oğa uzaq ömürler bersin. Bu bizim din meselesine, meselesiniñ içün yüregini verecek adamdır. Asan ağanıñ areketleri, ne deyim, bu. Mında kelgenden soñ, Qırımğa kelgenden soñ dinimizni, milletimizni, milletimizge qol tutıp yüre edi. Qaçan? Adamlar kelgende Asan ağamız er vaqıt çaresi bolğanca, qolundan kelgence yardım ete edisin. Bir on yıl aldın men eto, nettende er vaqıt tüşüne edim, dinge yaqınlatmağa, oqumağa öğrenmege. Soñ nege, camige qatnadım, oquma, arapça oqumağa öğrendim. Şo vaqıt uje Acı Sağanı cuma namazlarında körip, İbülsün ağanı yahşı bile edim. A olar eto, mına camini ekevi yürdi artından, yer aldılar, sağ bolsunlar. İnsannı ürmet etemiz, köpten bilemiz bir-birimizni. Adamlar köp, köp şey yaptılar bu yerde. Oman yapqan kişiler endi olar keçinler, Alla rahmet eylesin, oman barabar iş tutqan kişilermen. Asan ağa qaldı özü. Asan ağa inşalla devam etecek işlerimizni din cemiyet reisi olıp, biz de oğa qoşulıp yardım etecemiz inşalla. Meni böyle Qısmet oldı, imamlıq aytam kene, şo Uyutnıy köyge imamlıq, imam oldım. İ şondan başlap Asan ağamnen i rahmetli Ebilmusin ağamnen tanış oldıq. Bu kişi o maalde, eger men yaşım 28, 29 yaşta edim, şimdi mına 54-ke keldik. Şo maalgece bizler o maalde endi. Bu bizler içün ibret edi. Açıq göñül, er vaqıt qapı açıq, er meseleni mümkün onen çezmege, özüniñ fikir, o seni diñler, sen özüñniñ fikiriñi aytasıñ, o aşıqmastan seni diñler, soñ aytır da, mına böyle, böyle, Abılğani, mına böyle, böyle, epsini doğrular. E soñ añlaysıñ, a, endi mesele böyle eken dep. Er vaqıt halq, halq, halqım bir olsun, beraber olsun, parçalanmañız, bir bolıp keldik bu Vetanğa, Vetanımıznı kene de tiklenmege areket etmek kerekmiz. Er vaqıt bizler, yaşlar, o maalde endi er vaqıt şu aqqında aytar edi. Şimdi de mına zamanlar deñişti. Ükümet deñişti, amma Asan ağam er vaqıt kene de toplantılarda qayda olsa, er vaqıt ayta, siz unutmañız, bizler bir qırımtatar halqımız, bir bolmaq kerekmiz, parçalanmañız, fırqalarğa bölünmeñiz, kene de bizler içün er vaqıt şu halq içün. Şöyle kişiler, men deyim, eger de Alla endi ömürini uzaq etsin, şöyle kişiler halqnıñ ögünde tursa, inşalla, kelecegimiz var. Sayğılı teleseyircilerimiz, biraz bizim musafirmizniñ taqdir, yani taqdim etmesi uzadı. Amma bu da, yani böyle bir terslik oldı bizim studiyamızda. Afsus ki, svetimiz, tehnik, ebet, problemlerimiz çıqtı. Yani, amma kene de biz siziñle beraberlikte yayınımıznı devam etemiz ve şimdi aşıqamız bizim studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimizni taqdim etmege. Bugün musafirimiz Endi süjetlerden kördiñiz, belli Qırımda belli bir insan, millet areketinde bir faal iştirak etken insan, Qurultayımız, Qırım musulmanları Qurultayınıñ Teftiş komissiyasınıñ bayağı yılların rehberi olğan, şimdi ise azası olğan Seytasan ağa Asanov, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz studiyamızğa, Seytasan ağamız. Sağ oluñ. Teşrif buyurdıñız bugün, hoş keldiñiz. Ayder daa bir şeyni qoşmadı, yani Saq rayonınıñ din cemiyetler azası olasıñız. Reisi. Reisi olasıñız, elbette. Bu qadar işni bu yaşta nasıl beceresiñiz? Men doğrusını aytsam, insan Yapaman degen işini her vaqıt yapa bilir. Bir adam sağa şansa, eger deyim seniñ aytqanıñ doğru olsa, inansa, her bir şeyin yardımman çetteki insanlar seni sevgisi. Seni işke devat Davet ete. Davet ete, davet ete. Onıñ içün onıñ bir ağırlığı körünmey, yengil şerifte kite. Mına aslı da bizim neme milliy meselede yürgen vaqtında biz Vatan da, Vatan arzusı, Vatan sevgisi. Evet. Ebet, bu bizim eñ bir hastalığımız, bu bizim varlığımız. Bu bizim yoqluğımız, her, her bir varlıq Vatandan bağlı. Vatanı yoq insannıñ bir şeyi yoq demeye mülkün. Onıñ içün Allah Teala birinci ana olsa, ekinci ana Vatan deymiz. Ebet. Ana Çünki o kibi yar ana olmaz. yurtu, ana Vatan. Bunı, bunsız millet millet degil. Bunsız millet Ne bayrağı, ne toprağı, ne onıñ varlığı ola bilir. Ebette, onı bizim halqımız başından keçirdi. Biz onı bek güzel şekilde añladıq. Nağadar qıyınçılıq olsa da, nağadar ağır sovet vaqtı olsa da, milliy meselege başlandı. Ebet. Öyle bir başlandı ki, dersiñ ki, bütün qırımtatarı azır edi oña. Tamam o qıyın vaqıtlarında. Eñ qıyın vaqıtlarında, dersiñ ki, bütün halq oña dersiñ ki, azır edi, birden başlandı. Mına bizleriñ bir şeyden haberimiz yoq edi, Begavatın, Begavattan keldi bizge Ceppar Akimov, Alla rahmet eylesin, pek keçingendir, Lutfi Bekirov daa sağ. Olar kelip, Açak, natsionalnıy Levhamızda dvijeniye. zaten bu insanlarnı biz episini kösterip aldıq. Allah rahmet eylesin, ebet o şimdi hayatta olmağanlar. Mına baqıñ, şu insanlar nas keldi, bizge nas ayttı napacağımıznı, şu künden başlap, ne vaqıt olar keldi, o künden başlap bir kün, bir dane sobraniyanı qaçırmay, men özüm 77 yılğacek Milliy meselede yürdik. Endi qırımtatarları şaqa etip aytalarım, doğru etip aytalarım. Ya Qırım artından yürdiñiz, yürdiñiz, para topladıñız, neme, podpis topladıñız, adam yiberdiñiz, özüñiz daa bunda yüresiz degen şaqa, şaqa etip belki aytqanlardır. Soñ biz endi kelip neme, Bekir ağalarğa, neme, Ceppar Akimovlarğa ayta edik, endi kitmek kerek alelem. Yoq. Setasan, ketmek olmaz, daa bunda iş çoq. Ya, men deymen, aydı, yolun da körsetmek kerektir bekim, hiç zararı yoq. Eñ qıyın vaqıtleri, çünki soñ neme kettik, keldik. Bunda kelgen soñ, beş yıl yazılmay oturdıq. Beş yıl yazılmay oturdıq. Demek, propiska olmasa, ne iş bereler? Bermeyler de, qorantaman barabar oturasıñ. Çoq milletimiz aslında bu doqsanıncı yılları, sekseninci yılları bu problemlerni epimiz işte yaşadıq, işte bilemiz. Endi neme halq kele, anavı halqını çıqaralar, konteynerlerni artqa qaytaralar, biz olarğa yardıma baramız, orada kötek, orada qavğa, şeylerini köterip alıp keteler. Mana bunıñ kibi etip beş yıl neme ettik, ondan soñ yazıldıq. Yazıldıq. Ya bu Vatan içün, bu o qadar qıymet, o qadar bir ğanimet bir yer ki, bizge bek balaban tesir etken eken, 50 faiz halqımız KGB-niñ statistika boyunca 46 yu qaç protsent. O elliden de bekim ziyade. Onı çöplük kibi yığıp yüre ediler tatar ölülerini. O qadar ağır vaqıtlar edi onda. Halq neme keldi. Bunda endi kene çıqaralar da. Bir kere çıqaralar, eki kere çıqaralar anav Seytasan zavallar. ağa, o vaqıtları, o yılları siz avdet oldıñız Qırımğa 76 senesi. 76 ev alıp, 77-de köçtim. Evet, 77-de köçtiñiz. İşte o vaqıtları yollar qapalı edi aslında Qırımğa. Siz nasıl becerdiñiz bu işni? Ana, no, orada bir mesele bar. Menim qaynatam bir ayağı yoq, invalid edi. O, kelip küçkene qızında yazıldı. O, neme ev alıp, onda yazıldı. A biz de qaynatamnıñ adına aldıq evni. Onıñ endi propiskası bar edi. Ondan ğayrı çıqaralar, er kesni çıqaralar. Amma bizde endi propiska olğandan soñ, ev olğan soñ, çare yoq, biz qaldıq. Baqıñ siz, o halqnı çıqarğan halqlarnı bir kere çıqara, eki kere çıqara, endi onı qaytıp kelmeye, endi üçünci kere parası da yoq. Musa Mamut özüni yaqtı. Siz bilesiñ, özüni yaqtı, Vatanda qalaman, çıqmaycaqman, dep. Onıñ da cenazesine neme bardıq bizler. A, bu qadar ağır vaqıtlerni keçirdik. Ondan da beter şeyler bar, o halqnıñ ağlağanı, yıqılğanı, o şeylerni köterip atqanda olarnıñ acınğanı, hastalanğanı. Bu şeylerni episini içimizden keçirdik. Aman aqiqat da insanlar azır edi o şeylerge. Azır edi. Azır ediler. Sayğılı seyircilerimiz, hatırlatmaq isteyim, biz canlı efirde çalışamız, telefon bağı bar. Bağımız çalışa, elbette. Bizge qoşulıñız ve öz hatırlavlarıñıznı, öz ikâyeleriñizni ya da Seytasan ağa, ürmetli Seytasan ağamızğa aytacaq sözleriñizni ayta bilirsiñiz. Qoşulıñız, buyurıñız. Seytasan ağa, mına köçtiñiz 76-da Qırımğa. Aile, aile endi qurğan bir insansıñız. Ebet. Evlâtlarıñız bar edi o vaqıtta. Ebet. İşte, küçük balanen qolda Qırımğa qaytmağa ne bekley anda siziñ aileñizni kimse bilmey. İşte, bu qadar cesaretni qaydan aldıñız ve siziñ yanıñızda siziñ ömür arqadaşıñız, O balalarnen qolda bu qadar cesaret etip Vatanğa nasıl qaytmaya ğayret ettiler, bu pek meraqlı kerçekten de. Bilesiñ, qardaşım, aqiqatta pek ağır vaqıtler edi. Şu insanlar Qırımdan çıqaralar, Anapada qala. Qırımdan çıqaralar, Geniçeskiyde qala. Qaytmağa istemey anav yerde, çünki orada 50% halqımız öldi. Vatanğa yaqın degen yerde pekişti. İnanıñ, Vatana neme kelip, neme kirgen soyı da, qaytmağa o yaqqa istemey. Napmaq kerek o halqqa? O halq burada napsa yapsa da, pekişip qalsa bir yerde, ana şunıñ kibi ağır yaşayışta. Mına menim özüm Napayım? Ne olacaq buñ? Bu beş yıl doldı. Daa bekim beş yıl olacaq. Buñ soñu ne olur eken? Degen şey. Ya onıñ arasında barıp da, men şimdi biz qaytsaq, o halq, ondan kelecegi barmı bir tabında? Naparmız biz? Dayanacaqmız, sabır etecekmiz. Alla neme razı olsun babañdan, müftimizniñ bir lafı bar, biz aqıllı olacaqmız, biz fikirli olacaqmız, biz sabırlı olacaqmız. Degen şey, ana şu sabır o vaqıtte bizim halqta bar edi. Yardımcı oldu. Çünki biz bilmey edik, beş yıl oturdıq, ne qadar da oturacaqmız? Ebet. Napacaqmız? Halqın topraq alğan köylü yerden, neme köylerden, kelip ogorodında toprağından o bir şey östürip almaq mülkün? Yoq, kele cılap saça, boğday saçalar, poprobıy tron. Anav topraqın alıp, beton olğan yerge topraq töküp, fide östürip, halq Kitmeymen, dedi. Aqiqat da o qadar qaviy halq edi o vaqıtte, o vaqıtte o qadar halq azır edi. Ondan ğayrı biz bu derecede qaytıp kele almaz edik Qırıma. Setsan ağa. Bu sabırman qaytıp keldik, şükür Allağa. Pek doğru. Siz azçıq sürgünlikten evelki vaqıtnı alsaq, siz qaysı köyde doğdıñız da ve sürgünlikte qaç yaşında ediñiz? Keliñiz balalığıñıza dalayıq, Aysa yani yahşı, böyle bir bu da hatıralar. doğru. Balalığım da bek ağır keçti. Ebet. Babam cenkke ketti. Anam hastalanıp, anam yılın verip deportatsiyağa tüştik. Men yedi yaşında bala edim. Allah rahmet eylesin. Bir bitam bar edi, ögey qartbabam bar edi. Şu eki qart bizlerni baqtı. Aptem men ekimiz qaldıq. Yaş balalar keçindi. Neme, şeyde edi aptem adı. O endi keçindi, bunda kelip keçindi, Qırımda. Aytacağım, ağır yaşayış keçirdim. Nu, velâkin, pek öyle güzel insanlar edi, qartbabamman bitam, em tegeran vaqıtleri de neme bar edi. Qartbabam ögey olsa da, Türkiyada islâm tarihını oquğan, Türkiyada medreseni bitirgen, bek ziyade bilgili bir insan edi. Asan kinoğa ketme, men saña kinodan zavqlı şeyler aytıp berirmen, dedi, arap tarihında. Özbek eşan babaları, eşan babalar bar edi, qartbabamdan kitap alıp oquy ediler. Asan, neme, atañnı, ata, neme, qartbabama babay dey edik, çünki erte qaldıq. Biz yedi yaşında bala edik, men deportatsiya ketken vaqıtta, anam yılın, yılını berip çıqtıq. Kitap alıp oquy ediler. Ömürim billâ, ömürim soñunacek oqurman, neme, dua oqurman ataña, ver mağa, dey edi. Soñ darqattım olarnı, olarğa. Balalığım ağır keçti. Amma velâkin zenaat aldım. Soñ neme, güzel şekilde yaşap başladıq. Evde yardım da ettim, qalpaq tikedim men, şapke tikedim. Maşallah! Aytacağım, ebet. Soñ zagotovkağa keçtim. Zagotovkada da yahşı, neme, yahşı çalıştım, güzel edi işim. Yani, Seytasan ağa, siz öyle insansıñız ki, sizni angi bir qıyıncılıqqa taşlamasañ, er yerden çıqa bilesiñiz ve çaresini tapa bilesiñiz, doğrumı? Rabbıma şükür. Allah Teala öksüzniñ qısmetini özü beredir da. Böyle bir zenaat taptım. O zenaat pek güzel edi. O ayaqqa turğuzdı. O qartlar neme, bu neme, qartbabamman bitam bu balalarnı Bizler içün doğurğan eken bu zavallılar, anasıman babası dep, er vaqıt közlerinden yaş kelip aqa edi. Çünki olarnı men, olar bizni öldürmey, o açlıqtan çıqardı, a biz olarnı soñ bek güzel şekilinde, ebet, men bütün qorantalarda öyle bir, şimdi de balalarım da episi bir-birinen qatnaşalar, güzel şekilinde terbiye aldılar, iç problem yoqtır. Bir-birlerimen mabetliginden qatnaşsalar, körip quvanaman. Anañ da, deymen, raattır, ruh degen şey yaşay, ruh ebediy. Neme, aman, raboçiy organizm neme yata o neme mezarlarda. Daje nauka neme tupikte. Bir dane Quran-ı Kerimde bir dane kletka qala, o kletka qalsa, şimdi nauka dey, esli ostayötsâ odna kletka, Zagrobnıy jizni vozmojen degen nauka tupikte. Bizim dinimiz haq, bu haqiqat şiy. Seytasan ağamız, angi mevzunı açmasaq, yani er mevzuğa qonuşa bilesiñiz. Meraqlı suhbetçi. Maşallah. Bu haqiqat da dinimiz haq. Zagrobnıy jizni bu doğru şiy. Biz onıñ içün doğru laf etmek kerekmiz. Yalan degen şey olmaycaq. Ne yalan, ne çfutta, ne hristianda, ne musulmanda, ne buddistte bir kimsege kerek şey degil o. Elbette. Biz doğru yaşamaq kerekmiz. İslam dini öyledir. Bağışlarsıñız, bir sualim bar. Siz Qırımğa avdet etkenden soñ, öz köyüñizge bardıñızmı ve nasıl duyğular ile yaşadıñız anda? Ebet. Biz köyde yaşamay edik. Qarasuvnıñ özünde, Subhi ulitsasında yaşay edik. Şeerde yaşay ediñiz. Şeerde yaşay edik. E. Şimdi de em neme, biz qaytıp kelgende, Biz biz qaytıp kelgende endi tatar yaşay edi evimizde. Men dedim, Alla razı olsun, iç problem yoq, yaşañ dedim. Yaşañ, men endi mında kelmeycekmen, çünki burada milliy meselede yürgen arqadaşlarımız, neme, İzzet ağalar, neme, çoq insanlar episi Saqqa köçtiler. Biz de, ebet, neme, orada podderjka olur dep, biz de orağa toplaştıq. Doğru Saq şeerine keldiñiz. Doğru Saqqa keldik. Temeli o yerde attıñız. Ebet. Ebet. İnşallah. Seytasan ağa, mına bu aileñiz aqqında bir levhamız bar edi azırlanğan. Orada siziñ qızıñız, qız torunıñız, oğluñız episi böyle acayip duyğularnen paylaştılar. Amma qız torunıñız böyle tesirli şeylerni ayttı kerçekten de. Yani siz milliy areketni o qadar Vatanıñıznı, milletni o qadar sevesiñiz, atta bazı vaqıtları aileñizden de üstün qoyasıñız, dep böyle bir fikirni ayttı. Öyle şeyler ola edi. Kerçektenmi öyle aslında? Ebette, eger deyim, öyle duyğu olmağan olsa, biz köçip keldik, evler daa bek öyle degenimizday yapılmadı, aman, keyleler halq, Yatma yerleri yoq. Qalıñ bunda, qalıñ. Soñ napay neme başqa neme adamlar episi bileler da, olarğa varsalar eger deyim, Asan ağa varıñ, o yardım eter deyler, episi mağa yibereler, çünki neme kelgen adama ayaq diplerinde, bosağa diplerinde balalarımız yata edi, olar onı bileler. Evet. Çünki olarnı biz qaytarsaq, olarğa biz sertiysek, ey, Bunda qalmañıñ çaresi yoq. Qalmañ, Peşman toqtañ, eterler, taparmız. Vatanğa keldik dep, Maşinama dep. qoyıp, Evet. maşinama qoyıp, ev qıdırıp yürip, ev tapıp, adresler mende er vaqıt ola edi, barıp qaysı kelişecek, qaç kümüşiñiz, parañız nasıl, o şeylerni gece-kündüz kerek olsa yüredik. İç te de halqın kökreginden bir kimse, bir men tügül, bekim her kes de şoñ kibiktir, çaresi olğan adam. Velâkin o balalar o şeylerni körip östi. Bosağa diplerinde yatmağa mecbur ediler. Ebet. Seytasan ağa, mına bu siziñ aytqan şeyleriñiz, yani qapıñız daima açıq dediñiz. İşte, siziñ dostlarıñız, meslekdeşleriñiz, yani sizni güzel tanığan insanlar da bunı ayttı, tasdıqladı kerçekten de. Yani ne vaqıt varmasaq, Seytasan ağamızğa rica etmesek ya da bir bizge onıñ, işte bilmeyim, onıñ dünya baqışı, onıñ fikri kerek dep kelsek qapısına, er vaqıt bizni qarşılay, qapısı açıq dep aytalar. İşte, amma daima insanlar, çeşit türlü insanlar kelip ketse, siziñ bir hayatıñız var, siziñ bir aileñiz var, öz aile, öz ayatıñız. İşte bu diger insanlarnıñ problemleri zorluq etmeymi? Bilesiñ, qardaşım, dayanmaq kerek. Kene de babañ lafına qaytacaqmız. Sabır, sabır da sarı altın. Bu em ibadet, em Alla köre, em millet köre. Em millet onı körip, baq, ne qadar alda balası yata, bizni burağa qoydı, dey. Ebet, nime çaresi yoq. Biz öyle olmasaq, o halq kelip çıqalmaz edi. Biz eger deyim, yoq, yerimiz yoq, çaremiz yoq, desek eger deyim, a başqasına bir kimse yibermey, bir çare tapıp yerleştire edik. Oturıp çıqmaq kerek olsa, oturıp çıqarıq. Velâkin ketmeñ, yarın saba, mına maşinağa minemiz, adresler bar, qaysı kelişir, baqarsız, alırsız. Tolko yürümek kerek edi, başqa çare yoq. Hiç Tek de de olsa, er öyle şeyniñ olmasa çaresi çaresi tapıla, yoq edi. elbet. Seytasan ağa, siz aytıp keçtiñiz de, işte o vaqıt öyle bir munasebet olğan. İşte, Vatanğa qaytıp kelgen insanlarnı öyle qarşılay ediler. Er bir evge kirse, qırımtatarlar yaşağan evge kirse, öz qorantası kibi qabul eter ediler. Men öyle Amma dep şimdi, sayım. şimdi milletimiz arasında ne olıp keçe, buna bir qıymet kesseñiz. Mana, bilesizm, bizim milletimiz bek çalışqır, bek tirnekçen, tez ayaqqa turayım, tez balama yardım eteyim, bu şey bar. Bu şey napasın o vaqtında belgisiz edi. Mana, siz baqıñ, yaqında on sekiz zahvatnı uzakonit etecekler. Ya o künecek, mına şu şeyni eşitkencek, neme, kök men yeriñ arasında yarın yıqacaqlarım evin, yazacaqlarım onı, çıqaracaqlarım onı, qalıp bu vaqıtta yaşadı. Şimdi nas etip o neme, o insanlar quvanmayıp, ya quvanalar. Onıñ içün mına bugün neme, devem öler, yarın devecim öler. Bugün halqın çaresi olğanı qadar yardım et, bugün halqqa yardım et. Bugün çaresini qıldırıp, onı tegerançıq ayaqqa köter, oña göñül ver, sevgi ver, inanç ver, o daa ziyade olacaq. O soñ bala da arttıracaq, O torun da arttıracaq, bala da baqacaq, qartbabası da, babası da. Bu şeyni bizim halqımız neçün tegerançıq böyle passivleşti? Bala, torun baqmaq, olarğa yardım etmek vaqtı yoq. Aman o vaqıtte er kesniñ polojeniyesi bir edi, ağır. Ne olacağı belgisiz. Balalar, balalar, mına men de yazılmay yaşaman, beş yıl mına olayatır. İnşallah yazılırmız. Evde endi oformlenıy adam bar, aman kene de yazmaylar anada, baq. Beş yıl oldı, soñ yazdılar. Aytacağım, adamlar özüni yaqtı, vatandan ketmedi. Çünki üçünci sefer köçmege onıñ bir tada parası yoq edi. Ana o qadar vatan sevgisi, vatan sevdalığı Mana bunıñ kibi tesir etti bizim halqımıza. Em aqiqat da Qırımda qaç kere hicret olğan olsa Türkiyağa, Bolgariyağa, Rumıniyağa, başqa taraflara, aqiqat qırımtatarı qalğan eken. Nas etip özüni yaqıp meni bunda kömsinler, bunda qalayım. Endi menim başqa köçmeye param yoq. Bir kere çıqaralar, Musa Mamatnı eki kere, üçünci sefer kene çıqaralar, üçünci keresinde o zavallıda para qaydan kelsin? Çalışmay yaşasa, qaytıp kelgen olsa, özüni yaqtı. Buña ne dersiñ? Bu nas zulum? Ana, onıñ içün, balalar, Vatanımız içün hiç Vatannı terk etmek yoq. Vatannı terk etmek, bu balaban günah. Em aslı bunı bir kimse enten soñ, men-men degeni de Vatannı terk etmesin, halq bölünmesin, Vatanda küreşecekmizmi, Vatanda küreşeyik. Seytasan ağa, pek doğru şeyler aytasıñız, şübesiz, amma bilesiñizmi, bugünki künde bizim bazı insanlarımız, yani Qırımda yaşayış zor, şaraitler qıyın dep, bizim yaşlarımıznı çağıralar, başqa yerlerge. Qırımdan tış keliñiz, oquñız, imkânlar bar, güzel hayat arañız, baqıñız, başqa yerde daa güzel diye çağıralar, afsus ki. Biz bunı eşitemiz, biz bunı köremiz. İşte, yaşlarımız da biraz Vatan sevgisi azardı deyimmi, nasıl oldı, ya da bu Vatannıñ qıymetini añlamaylarmı? Aysa canım, buña men aytayım, Ebet. hiç de de buña bizim Tatar olaraq, bizim qırımlı olaraq bir kimse qulaq asmaz bu lafqa. Hatta Quran oqumağa müftiyimiz, özümiz oqutacaqmız. Özümiz bunda urf adetimizmen sevdirecekmiz, bir millet olacaqmız, birlik-beraberlikte olacaqmız, dedi. Aman oqumaq içün, Alla razı olsun, tasilimiz, universitet. Yakub, Fevzi Yakubovlar universitet açtı. Gül kibi balalarımız tasır, tusır laf ete dersin, vatandan bir kimse quvulmadı, öz vatanında yaşay. Hiç te de bizni çetke çağırğan olmaz, oñarından da kitken tapılmaz. Çünki bizim milletimiz endi qaviyleşti, em er şeyi de özünde bar. Tasılı varmı, sportı varmı, onıñ sanatı varmı, neme müftisi, müftiyligi varmı, her bir şeyi güzel şekilinde, şükür. Vatanımızda yaşaymız, müftiyatımız, camilerimiz çalışa, birlik-beraberliktemiz, camilerimiz qurula, inşalla Vatanı terk etken, iç de de bizni çetke çağırğan eñ yahşı dostumız olsa da, çağırmasın bizni. Tek musafirlige. Mülkün. Barıp kelmek mülkün. Aman, çaresi olsa, Yaşağan Türkiyadaki, Bolgariyadaki, Ruminiyadaki, qayerde olsa, qorantasından bir danesini kelip ev alsın da köçürsin. İşte, pek güzel Ana, fikir. biz oña, biz oña, ana, Alla razı olsun. Ebet. Em cami qurulsın, em millet köçsin. Mana bu şeyge biz can üstüne dermiz. Aman başqa türlü bizni çağırıp da, onda bizni evlendirip, balalarımız aqayğa çıqsın, qızlarımız aqayğa, oğlanlarımız neme başqa millet almasın. Vatana kelip evlensin. Allah sizden razı olsun, Seythasan ağa. Elbette ki, er bir millet tek öz vatanında, ana toprağında millet olıp saqlanıp qalır, dep tüşünemiz. Allah razı olsun. Onıñ içün bizim halqımız da öz vatanında, öz evinde yaşap, hiç başqası yoq. Milliy duyğularını, işte, tilini, dinini saqlap qalmaq kerek. İnkişaf eter daima. Elbet, İnşallah öyle de olacaq. Bu mevzuda Bir leyhamız azır, Milliy areket leyhası. Kene tekrarlaymız, sayğılı Tekrarlaymız, seyircilerimiz. tehnikiy problema olğanı içün tekrarlaymız. Sağ olun, Allah razı olsun. Buyurıñız. Qırımtatar milliy areketi ellinci yılları Sovet Birliginiñ Kommunistik fırqasınıñ syezdinden soñ peyda oldı. Milliy areket iştirakçileriniñ esas talapları, muhtariyetniñ ğayrıdan tiklenüvi, halqımıznıñ öz tarihiy vatanına qaytuvı edi. 1950, 1960 seneleri milliy areketniñ yolbaşçıları arasında fırqa azaları, Cenk veteranları, Qırımdaki partizan areketiniñ iştirakçileri de bar edi. 1960-ncı seneleri, areketniñ eñ pışqın vaqıtları edi, amma çoqqa barmay bastırıldı. Ve tek 1990-ncı yılları ğayrıdan faal çalışmağa başlap, siyasiy neticelerge de irişti. Qırımtatar milliy areketiniñ ayrı bir çizgisi, bu iştirakçilerniñ çoqluğı, milliy devletçilik ğayesi oldı. Doqsanıncı senelerniñ başında NDKT, yani qırımtatarlarnıñ milliy areketi faal çalışmağa başladı. Şu areket Yuriy Osmanovnıñ Fergana vadiysi gruppasından peyda oldı. Onıñ ideologiyası qırımtatar maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ aqidesine esaslanğan. Bu qırımtatar areketiniñ başında siyaset meselesinden bir qaç kere mahküm etilgen altmışıncı-yetmişinci seneleri qırımtatar areketiniñ belli iştirakçisi, lideri Bekir Osmanovnıñ oğlu Yuriy Osmanov tura edi. 1973, 1974 seneleri Yuriy öz babası ile qırımtatar halqınıñ cedvelge aluvını keçirdi. Buña esaslanıp qarar çıqardı. 423 100 insan olğan. Şu raqamlar resmiy raqamlardan eki qat çoqtır. Yuriy Osmanov qırımtatar halqı sürgünlikke oğrap nasıl zarar körgenleri aqqında yedi aktnı tizip, Birleşken Milletler Teşkilâtına ve Sovetler Birliginiñ akimiyetiniñ yuqarı organlarına dava yolladı. Qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçileri, Ceppar Akimov, Reşat Cemilev, Arsen Alçikov, Nariman Kadırov, Zeytulla İbraimov, Celâl Çelebiyev, Zeytulla İbragimov. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz bu meraqlı levhanı kene de tekrarladıq. Ne içün? Çünki onıñ müimligi şübesizdir. Kene de bu insanlarımıznı, milliy areketçilerimizni hatırlayıq diye. Ve Seit Asan ağa, siz de kördiñiz, olarnıñ arasında, elbette ki, episi, men eminim, tanıştır sizge. Ebet. Episi dost. Ebet. Ebet. Bu insanlar, bilemiz ki, bu insanlar ale daa ayatta olğanlar, Arsen ağamız, Alçikov, olar ale daa milliy areketni devam eteler. Millet, Vatan, Qırım, qırımtatarları diye ep böyle fikirlerini daima yaşlarğa bildirmege tırışalar. İşte, Seit Asan ağa, er bir insannıñ dostu bar. Ya çünki insan bir özü çoq işni becerip olamaz. Ebet, ebet. Amma yanında onıñ meslekdeşleri, onıñ fikirdeşleri olsa, o, elbette ki, bir çoq işni yapa bilir. İşte, siziñ yanıñızda bilemiz ki, daima öyle sabıq dostlarıñız bar, sizge ve Vatanğa sadıq olğan. Dostluq siziñ içün nedir? Ey, dostluq! Aslı neçün o dostu olğan adamlar, dostunıñ içinde olğan insanlar, olar yeñilmey, olar hiç de yutturmay, er vaqıt yutalar. Çünki olar birleşmege, çünki olar bir-birini sayıp sevmege bilgen insanlar, olar ayrılışmaylar, olar toplaşalar, olar qaviyleşeler. Ana İslâm da ana aynı şoñ kibi. İslâm bol degeni, İstanbul İslâm bolluqtan başlana. Ana bu insan da, din de birleşse, o ne qadar artsa, o qadar qaviyleşse. Bir-birini añlay. Çünki onda doğrulıq bar, onda yalan yoq. O, aytam bir insan, oysa ubeditelno ayta, faktlar ketirip ayta, elbette, deliller ketirip ayta. İç de de öz başına bir şey olmay. Onıñ içün aytılğan adamlarda bu Peyğamberimizniñ safdaşları, olar bilgili insanlar edi. Çünki olar bilgini alğan soñ onı siñdirmege, onı aytıp añlatmağa bildi. Onıñ içün olar ebediy insanıñ qanına, añına siñe de, o insan doğru yaşap başlay. O adam doğru yaşap başlağan soñ, onıñ tünevnki qonşusı Onı, bu, bu, bu bir deñişti, buña ne oldı ya, dey. O ne oldı? O İslâm aldı. Evet. İslâmdan, İslâmman yaşağan adam em qorantası içün, em eşi-dostu içün, em milleti içün, em devleti içün o yahşı insan. Çünki men müsülmanman dep anavı kâfir eken, Hristian eken demeycekmen de. Ya o da Allanıñ qulu da. Onı Alla yaratqan da. Onıñ peyğamberinde bir yañlışlıq olğan tegeran yolunda, o başqa mesele. Aman ve lâkin Allamız bir. Evet. Hristianlar, şutlar, neme müsülmanlar, yedinobojniki, birden Allanı tanıymız epimiz. Mnogobojniki, ognepoklonniki, olar endi başqa, olarda türlü-mürlü şeyler çoq. Daa bir vaqıtte araplar da şoñ kibi keldi, idolopoklonniki, özleri yapa, özleri aşay edi. Evet. Demek, Seytasan ağa, bizni birleştirgen, eñ evelâ bizim dinimizdir. Dinimiz. Bizni ayaqta tutqan. Terbiyemiz. Bize terbiye, bize cesürlik bergen. Ebet. Bizim dinimiz. Ebet, şonıñ kibi Alla biñlermen şükür ki, Şu dinni bizge Alla nasip etti. Elhamdülillah. Alla bizni alevden, ateşten, o dünyada da qurtarıcı şu dinimiz. Onıñ içün, balalar, aytaman da, ana bu daje nauka v tupike dep, Quran-ı Kerimde bar, tolko bir dane kletka sohranâyetsa degen şey. Başqa bir dane kitapta yoq, ne Torada, ne İncilde. Amma nemede bar, a nauka bunı qıdırıp tapqan soñ, Esli, govorit, esli sohranâyetsa, kak v Kurane napisano, eto, govorit, v zagrobnoy jizni vozmožen. Etsan ağa, siz milliy areket içinde bayağı vaqıttan bellisiñiz. Atalar sözü bar, işte, millet içün ağlağan insan közsüz qalır. Siz nasıl tüşünesiñiz, kerçekmi? O doğru. O doğru. Doğrumı? Merhametten asıl ola, dey. Meni milliy kitapqa kirgizmegen insanlar bar. Ne içün kirgizmediler? Men çünki Mustafanı çağırıp, doğrudan-doğruğa ayttım, Bu kim? Bunı nasıl sen mecliske aldıñ? Demek, doğrusını aytqan babasına da yaramay ola, deyler, ebetmi? Şimdi atalar sözleri. Merhametten dert asıl olur degen işte, barıp neme ettim, eger dedim, mına bu kibi, neçün dedim, nemege yibermeysiñ, arhivge? Asan ağa, şimdi o da yoq. Çağırıp, o, şu adamnı çağırıp, Mustafanıñ yanında onı ketireceksiñ, onman barıp kelmeseñ, kerekmey Mustafa, dedim. Neme ketirdi, bunı dedim, nasıl bilesiñ? Ağızını açmay oturdı. Neçün yibermeysiñ, onda da yibermeysiñ? Men dedim, biz onı topraqtan, tereze başından paralı yerden çıqardıq. Sen onı, dedim, nemege qoydıñ? Aqmeçitke. Çıqardı. Qoymadı. Soñ epsine satqın degen soñ, maña da satqın qoydılar da, müftiyatman çalışqanım içün. E. Onı da körgen soñ Mustafa, çistıy Mustafa razognal. Meni de neme çıqardı, er kes satqın ola yatır, müfti de satqın, men İşte, de satqın. Seytasan ağa, mına bu mevzunı. Razgramil ego Mustafa Davlet aka. Bu mevzunı devam etecekte, yani devam eterek biz şimdi qonuşacaq olsaq, yani bütün millet satqın ola bilirmi? Yani olarnıñ fikrine köre, Qırımda yaşağan qırımtatarları bu yerde yaşaylar, yani bu şaraitlere uydular, Hayatlarını devam eteler, demek, bütün milletmi satqın olıp çıqa? Bu milletni kerçekten de böley, doğrumı? Öyle dep tanığan adam, o öz fikirini neme yapa bile. Aman aslı da sen eger deyim zamanğa dey, uymasañ, zaman sağa uymasa, sen zamanğa uy. Uyacasıñ. Orada ğayıp olma. Aman vaqıt tapıp, çare tapıp, küreş, ayaqqa tur, Sağ qal. Men bu milliy meselede yürgen meseleni neme aytacaqsız. Nasıl neme başladım milliy meselege, endi kitmek kerek alelem dep safdaşlarımızdan nemetirip endi biz neme köçip keldik. Bunda da köçip kelgen soñ babañman nasıl tanıştıq acılıqta çalış, o vaqıtta daa müfti degil edi babam. Qaytıp kelgenden soñ menden bir şeyler soraştıra babañ, soraştıra. Men deymen bir şey, vot çto-to neme Tüşüne, qıdıra bir şey. Ekimiz de tamam yan-yanaşa minada yatamız, neme, dutıy töşekler bereler, onıñ içinde. Sen qaydansıñ, men qaydanman laf ettik. No, bilemen, aqıllı, fikirli, vzveşenniy, qaviy bir insan olğanın. Şaqa-şela yoq, Seryoznıy böyle laf, soraştıra, sen kimsiñ, qayerde ne iş yapasıñ? A, soñ men olğan şeyni ayttım da, sıfırdan başladıq, mezarlıqtan başladıq, bir dane cenaze çıqtı, mezarlıq da yoq, din cemiyeti de yoq, ne yapmaq kerekmiz? Rus mezarlığınıñ içine kirip, balanı neme kömecekmiz, mezar qazamız. Oradan kelip bizni quvalaylar. Vaqıt sıñırğa başlarsıñız, o birinci cenaze küçük bala. Küçük bala edi daa, kolbasa aşaylar qorantasıman barabar, regional meclis edi o vaqıtte, Rustem edimi adı bir şey onıñ neme, men bilem endi adını nemetirmen. Anav neme bala öle, kolbasqa yer qoşalar tröhprotsentnıy, qızarsın dep. Nu, onı qarıştırıp, neme, soñ suv aytarıp qarıştıralar da, anav balağa tüşkendir de, anav bala öldi. İ anav balanı kömecekler, neme, quvalaylar, anav mezarlıqta, ya qaydan qoyacaqmız onı, kuda nesti, kuda vesti? Bir dane bala aldı baltanı, artından başladı quvalamağa, maşinasına minip qaçtı, balanı orağa kömdik. Soñ menim, neme, oğlum keçindi, qazalandı. Orada da çoq insan kömdik biz, 30-40 dane bar. Soñ, neme, biz başladıq. Mezarlıq almaq kerek ekenmiz, znaçit. Znaçit, din cemiyeti qurmaq kerek. Mezarlıq neme aldıq, camige yer qıdırıp başladıq. Hepsini sıfırdan başladıq. Rus mezarlığından kömip başladıq. Ondan soñ men babaña neme ayttım bu şeylerni. A-a, degendir da. Soñ baqaman bunda, şu yıl da qaytıp keldik, müfti saylana. Babañ aytqanı yoq müfti saylanacağın. Emiralini biz din cemiyetleri varamız da endi neme anda. Onı saylaylar müfti, müfti da Asan ağa predsedatel revizionnıy komissiyanıñ reisi olmaq kerek. Vsyo, oquy. Ana, soñki sefer mına qaç ay oldı işte soñki qurultayda çıqarıñız. Menim çarem yoq, apayım hasta, mına bunıñ kibi, şunıñ kibi dep, aysa din cemiyet neme, neme sostavda qaldırayıq Asan ağa, sizni er kes tanıy, bir yerge barğanda bizge devam faydalı olursız. Aysa nagruzkanı ayda reislikten alayıq dediler, men dedim, aysa yahşı, sağ oluñ, barabar çalışıp kelem. Onıñ içün neme iç bir taldada yürmedim. Onda milliy meselede, bunda da nasıl başladıq babamman barabarına, bugün de men cemaat arasındaman, Allah razı olsun. Müfti efendinen o qadar yıl tanışsıñız ve o qadar yıl birlikte çalıştıñız. Allah razı olsun. O sebepten biz Müfti beyden de ricada bulundıq, siziñ aqqıñızda bir-eki söz Allah razı olsun. ondan aldıq, seyir eteyik. Biz bu levhanı kene de tekrarlaymız, sayğılı seyircilerimiz, Seytasan ağamız da onı körsin diye ve ona bir bahşış olaraq azırladıq aslında. Buyurıñız. O bile. Men de onı bilemen. Seytasan ağamıznı soraycaq olsaq, onı añlatacaq olsaq, elbette ki, vaqıt yetmez bizler içün, amma insan ilk saflardadır. Qırıma gelen qardaşlarımıznıñ, vatandaşlarımıznıñ birinci safında olan insanlardandır o da. Milliy hareketimizde Vetanı içün, milleti içün, dini içün çoq bir hizmet eten insandır. Elbet, bizim de çalışmamız ondan barabar 20 sene oldı. 20 seneniñ içinde, elbet, bizler çoq tikenli yolları, çoq ağır yolları. Ve güzel künlerimizde de bugün birlikte çalışmaqtayıq. Şükürler olsun diyecem. Amma insan olaraq, elbette ki, çoq, çoq hizmet, çoq çalışmalar, usanmadan, qorqmadan öyle bir insandır ki, elbette ki, bugün yaşı bu yaşa keldi, oña baqmadan gene bizlernen barabar Qurultayımızda, Müftülügimizde, Şuramızda iştirak etmekte, çalışmaqtadır. Tilegim bu ki, Alla oña güç-quvat, aqıl-ferasetten ayırmasın. Elbet, eñ keregi odır. Ve bizlerden beraber daa çoq çalışmaya Alla nasip eylesin. Çoq güzel bir insandır, adaletli bir insandır, cesür bir insandır. Alla sağlıq versin. Onıñ kibileri her zaman bütün insaniyete kerek olan bir insandır. Sağ olsun, var olsun diyecem. Allah razı olsun, Müfti beyimizniñ aytqan sözlerinden. Kerçekten de, Seytasan ağa, Allah sağlığıñızı versin siziñ. Sağ olun, Allah razı olsun. Elbette. Seytasan ağa, mına, körgenimiz kibi, 20 yıl em diniy meselelerni çezesiñiz, 40 yıldan belli milliy arekettesiñiz, daima böyle ayaqta, daima areketçi bir insansıñız. Amma er bir insannıñ bir ibret alğan birisi bardır. Yani onıñ içün örnek olğan. Siziñ içün hayat boyunca kim örnek oldı? Kimden siz ibret aldıñız? Kimden böyle, kim siziñ eñ yaqın meslekdeşiñiz belkim de oldı? Kimden siz Küç. Küç aldıñız aslında, ebet. Bu yahşı söz. Elbette, yahşı sual. İnsannıñ özünde olmaq kerek. Men hiç te de oturmağa sevmeymen, doğrusını aytmaq kerek. Arqadaşım keçindi, Allah rahmet eylesin. Bek ağır duydım. Aslı men, anam da, babam da o eken aslı. Men aqay degilmen, o aqay eken degen meselede neme özüme öyle tesir ettim. Oña işanıp yaşay ekenmen. O dersin menmen ömür billâ olacaq. Onıñ kibi. Ondan soñ bir özüm yaramay duydım. Nu, qızım, dedi, baba, men neme torunımda evni bağışladıq. Yahşı evi bar edi böyle. Bağışladıq oña. Aysa, dedim, men neme, men alaman sizni, dedi. Olar yaşlar, taşlap kiterler, yañğız qalırsız. Menmen barabar oluñ, dedi. Bilgen eken sabiy, Alla razı olsun. Köçürip ketirdi. Eñ güzel yeri meñki. Er neme qaltırap başım ucunda oturalar. Özüm de men, şükür Allağa, hiç oturmağa sevmeymen. Sabahtan turıp, azbarnı da supuraman, mağa oturmaq kerekmey. Televizor baqaman, o gazetalarnı alaman, o gazetalarnı episini oquyman. O yağını da, bu yağını da, neme Golos Krıma da, i Qırım gazetasını da, daa başqa gazetlerni de alaman. Maşallah. Hidayet, opredelönnıy vaqıtte Televizor baqaman, Vatannı, saatine köre. Soñ anav statyalarnıñ bir danesini qaldırmay oquyman, bek siyrek qalmasa bilmeymen. Bek kerekmegen. Maşallah, Seytasan ağa, aslında sizden örnek almaq kerek, doğrumı, bizim yaşlarımızğa? Neme, ömür beredir, şudır ma, dvijeniye beredir, amma ve lâkin fizarâdka da yapaman. Maşallah. Yoq, onı yapaman. İşte bizim yaşlarımızğa, bizim böyle teleseyircilerimizge güzel bir örnek, Seytasan ağamız, baqıñız. Yoq, onı yapaman. Bizim ağamıznıñ yapqanını yapmağa tırışıñız. Yoq, yoq, Elbette ki, Seytasan ağa, bir şeyni aytmasam olmaz, çünki Seytasan ağanen birlikte biz Saq rayondanmız, men de Saq rayonında yaşayım. Ve Saq rayonda Seytasan ağanı kerçekten bütün millet pek ürmet ete, sayğı ete. Aqiqat. Qayda barmasa, er kes, er kes onı toruna keçirmege tırışa. Men bilesem, tek Saq rayonında degil de, bütün Qırımda, bütün Qırımda öyle seveler sizni, ürmet eteler. Şükür Allağa. Pek güzeldir. Ana, bu şey mende de bar, men oña şaşaman. Keleler, qucaqlaylar, neme eteler, neme, soraylar yaşımnı da, 83 yaşındaman da men, şükür Allağa. Maşallah, maşallah. 83 yaşında. Soñ baqaman, menmen barabar namaz qılğanlar bar. Mister minbarğa ketecek olsa, birinci râdda duramız bizler, men amana sekire tura, yol beremen ötip kete. Yaşlar şatır-şutur ayaqları sabiyler. Men oña şaşaman. Soñ men nasıl toqtayım? Ebet fizarâdka alaman, men belâ olıp balalarğa yatıp qalmayım dep ötüm de patlaycaq. Onıñ içinden onı da devam etemen. Er bir şeyim qararman. Aşım-suvum da qararman. İç te de bastırıp aşamaq da, iç te o şeyni yapmayman. Bir qarar, çünki İslâmda eger deyim, dey, tek aram bir qarar aşağa toyğandan soñ, dey, torğay baş qadar qapsañ, haramdır, dey. Evet, azı qarar, çoqu zarar. Evet. Etsin ağa, diniy mevzuğa keçsek, siz diniy inkişafında, dinimizni yaşatmaq meselesinde bayağı areketler yaptıñız ve örnek olaraq Kezlevdeki Han caminiñ Qırım musulmanlarğa qaytarma meselesi nasıl olıp keçti, işte biz bizge Onda biz iştirak ettik, onsuz iç keçmedi o. Seytasan ağa, keliñiz bu meseleni bizim seyircilerimizge añlatayıq. İşte, sayğılı seyircilerimiz, Seytasan ağamız bu tarihiy bizim Kezlevde yerleşken Han camimizniñ Qırımğa avdet olğan soñ qaytaruv ilk adımlarını bizim ağamız yaptı. Seytasan ağa, buyurıñız. Keliñiz bu ikâyeni Men diñleyik. yapqanım yoqman. Saqtan bizler yardım etip, onda yaşağan neme insanlarğa yardıma keledik. Çünki bizde opıt bar, milliy meselede yüremiz, halqnı toplaşmağa, birleşmege, bunı aytacaqmız, bunı isteycekmiz, böyle etecekmiz, şöyle etecekmiz, bu şeylermen barabarına, ebet, onda biz bütün Qırımdan da keledi, daa bir ülke Saqtan tügül, biz qonşu edik orada. O balaban da cami, onı mülkün degil neme etmey, o da. Onı neme qaytarışında iştirak ettik, o doğru. Aman endi kimler qaldı, ondan kimler qalmadı, o şeyler aqılımda yoqtır. Aman ve lâkin qaytarıp alınğanını bek yahşı bilemen. O, ebet, bir dane bir şey özü başına qolay-qolay qaytmadı. Saq camisiniñ qurulmasında da büyük isseñiz bar. O aqqında da bir qısqadan bizge añlatsañız. Aytayım. Ebet, onıñ eñ büyükligi Eñ balaban ağırlığı topraq meselesi edi, bek ziyade. Aman velâkin, qurulışında Alla razı olsun Müfti efendiden, elbette, onıñ iştiragi. Zamzamnı taptı, o, neme, insanlarnı taptı, o zamzamğa para bergenlerge de Alla razı olsun. Zamzam kelip bizge onı qurıp bergenden de Alla razı olsun. Müfti efendini bizge olarnı tapıp, Yol körsetip, bizge o ibadethaneni bağışlağanlarğa, bağışlağan müftige de Alla razı olsun. Elbette, onıñ büyük nemesi oldı. O da neden? Bizim birleşmemiz, tanışmamız, doğrulığımız. Ebet, onıñ içün, ebet, men de postoyanno neme müftiğa deyim, men de körip oturamam men, çünki müfti kelgenden soñ ihtiyacı yoqtır ki, onı opponent qoymağa, oña ekincisini saylama. Çünki eki dane müftiyni keçirdik, soñ müftiy keldi, soñ nasıl dvijeniyeler, neler başlandı, neler ayaqqa köterildi, neler temelleşip başladı, neden qaviyleşip başladı İslam derecesi müftiyatnıñ. Vtorogo net, ekincisi yoq onıñ, elbette, onı kim olacaq? Alla razı olsun. Seytasan ağa, amma bugün afsus ki, bazı insanlarımız, yani müftiyat camilerini qapatıp, müftülikni qapatıp, Yani, ükümet deñişken soñ, bu şey, müftiyatnı qapatıp, Beklemek. beklemek kerek edi, dep, böyle fikirni ayttılar. Yani, işte, deñişmeler olsa, o vaqıt kene de müftülük de çalışır, camilerimiz de çalışır, dep, böyle şeylerni aytalar bazı insanlarımız, afsus ki, Qırımdan çette yaşağanlar. İşte, olarğa ne ayta bilesiñiz? Men aytayım, bu fikirni aytqan da, bu fikirge qol tutqan da, Bu temiz günahkâr insan. Müfti qapalırım, cami qapalırım, bir kün namaz toqtatılırım. O nasıl musulman? Sen an yerde, eger deyim de, başıñ kesime kelgende namazda olsañ, aylanıp baqmaycaqsıñ. O ibadetni toqtatmaq, Oquyatqan balalarnı mektepten toqtatmaq, o nas şey, nas fikir, kim ayta bilir? Bu şeylerge qulaq asmaq kerekmey. Şaşmalağan papi o yaqman da dala, bu yaqman da dala. Onı biz bilemiz. Onıñ içün olar yapqan, aytqan sözlerimen bizler iç te de şimdi Qırımnı terk etip, yaki de varıp müftiyatnı yapmaq eken, Alla körsetmesin. Bugün, Alla razı olsun, müfti qaldı da, Kene yahşı ketmedi. Halq, musulmanlar birlik-beraberlikte Qırımda yaşay, em yaşaycaq. Aman, yarın ne olacaq, ne qoyacaq? Bugün, şükür, bizim müftiyatımıznı da yapqan adam yoq, camilerimizni de yapqan yoq, özümiz yapacaqmızm. Bu qaydan kelgen fikir? Hiç bu şeylerge qulaq asmañ. Hiç. Olmaz. Bu günahkârlıq. Evet. Elbette ki, Müfti beyimizden Allah razı olsun. Ebet, Allah razı olsun. Qalıp, işte. Qırımda ezan sesleri susmadı. Daa tek Qırımda daa ziyade camiler qurulmağa başladı. Olur inşallah. Topraqlar alınmağa başladı. Onıñ içün Elbet. Allahtan. Atta büyük camimizniñ qurulışı endi biteyatır. Ve bütün Qırım, tek musulmanlar degil, men bellesem, bütün Qırımda yaşağan bizim, biznen yaşağan vatandaşlarımız, mında yaşağan diger millet vekilleri de bu caminiñ qurulışını bekliydir. Endi qapılarını açsın dep, bu güzel bir Allahnıñ evi. Şimdi Alla yoq degen kommunistler kilselerge kirip çoqunıp yüreler, papazlarman barabar. Allanıñ ikmeti böyledir. Hiç de de bu cami qurula, bunda endi qırımtatarını Qırımdan çıqarmaq, qırımtatarğa endi zulum ötkizemen demekler yoq. Çünki biz onı bilemiz, Rossiya deñişti, yarısı qaldı, biz onı da bilemiz. Başta Vostoçnıy Yevropa, endi on beşke bölündi, öz bir qurşunsız. Biz er şeyden haberimiz bar. Onıñ içün bir vaqıt müsülman siyasetke qarışmayman degen şey, bu duşmanğa, müsülmanğa qarşı insan. Müsülman siyasetni eñ güzeli olmaq kerek. Çünki birinci müfti bizde kim edi? Noman Çelebicihan. Birinci müfti, birinci siyasetçi nomer odin, Qurultaynıñ reisi Noman Çelebicihan. Pek İç doğru. de de men çette oturaman degen. Ya müsülmanıñ başına ne olayatır an yerde, dünyadan haberi olmağan, başıñ teşilgencek namaz qılacaq olsañ, onı himaye etmeye bilmeseñ, kimsin? Öyle şey yoq. Maşallah. Aytmaq isteyim, Setsan ağa, biz canlı efirdemiz ve telefon bağlarımız çoq olğan eken ve devam ete, amma afsus ki, tehnikiy problema. Olarnı qabul etip olamaymız, sayğılı seyircilerimiz, ve sizden, sizge bağışlañız aytamız, bugün afsus ki, mına böyle vaziyet, amma kene de bizim pek meraqlı subet, subetimiz, ebet, subetimiz bar ve bizim meraqlı musafirimiz Seytasan ağa, aslında, onıñ lafını bölmege bile qıymaymız. Sağ oluñız, Allah razı olsun, pek meraqlı şeyler aytasıñız. Soracaq şeyim bar, Seytasan ağa, Zenife hanım Şimdi hatırlattım, işte bizim Büyük Cuma camimiz qurulışı devam ete ve bu arekette, bu küreşte, topraq meselesinde siziñ de isseñiz büyük. Elbette. Onıñ aqqında da qısqadan bizge añlatsañız. Onı çoq sekretar da nemen büyükler kelip ketti, amma Qırımğa yapmadılar. Cartı keldi. Özümizniñ danğalaqlardan, greklerden, mesnıy. Alla razı olsun oña, Alla müsülmannı qısmet etsin, ana o bizge uzakonit etip berdi oranı. Onıñ içün onda biz çoq vardıq, onı elde etkencek bayağı o da küreş aldı, aman velâkin hanlığımız yıqılğandan berli onıñ kibi yüksek Mına, Qırımda böyle şey. O endi yıqılmaq içün yapılmadı. Endi o, bu milletni ayaqqa turğuzmaq. Qırıma da, kimge Qırım kerek olsa, endi qırımtatarıman barabar kerek olacaq. İ mı da, bizler aytmaq kerekmiz, biz isteymiz sizmen olma, Alla bizim qolumızdan ne alınğan olsa, onı vereceksiz deycekmiz Alla. Elbette. İşte Allah er kesge, epimizge nasip etsin açılışta iştirak etmege. Ve Setsan ağa, biz de sizge bir bahşış azırladıq. Sağ olun. Ebet. Onı bir seyir eteyik. Seyitazan ağa, bize meraqlı bir bahşış aslında ve bu bahşışnı bizge azırlamağa, sizge de tanış olğan ve aslında bütün Qırımğa tanış olğan bizim ürmetli Raim oca Gafarov bu bahşışnı azırladı ve sizge şimdi bağışlamağa isteymiz. Allah razı olsun, balam, sağ olun. Çallandı başlarıñız sanki beyaz qar, Keçmişni añsañız, közlerden yaş aqar. Peyğamberimizniñ güzel hadisi bar, Qartlar olmasa, başlarğa taşlar yağar. Qart demege doğru degil, esli-başlı, Qırım, Vatan, millet içün közü yaşlı, Bizge dünya berilse ne işke yarar, Bir tek Qırımda bahtlıdır qırımtatar. Biz içün geceñizni sabah ettiñiz, Bizge qıymetlerimizni ögrettiñiz. Yüregiñiz daa ne ümütler saqlar, Allah ömürleriñizni sozsın, qartlar. Sizler içün bizler dualar etemiz, Sayğımızdan qollarıñıznı öpemiz. İnşallah biz ep yoluñızdan ketermiz, Bu emanetlerniñ aqqını berermiz. Eñ büyük qıymettir bizler içün Vatan, Ruhuñ uça Qırım toprağına bassañ, Bahtiyarlıq ile quvançnen tola can, Bizim içün misalsiñiz, Seit Asan. Lerden azırlegensiz, maşalla. Men aslı bu şeyler aqlımda da yoq, ne vaqıt çıqarılğanı da yoq, ne vaqıt yapqansız, ne vaqıt Ah, işte. yuqlamay ekensiz. İşte Sağ olun, Millet Alla razı olsun. telekanalınıñ mühbirleri, operatorları, yani böyle güzel çalışalar ve işte siz körmegende, eşitmegende biz bu Sağ şeylerni olun, Allah çektik. Raim ocamız sağ olsun, yani güzel bir Alla razı şiirni olsun. sizge yazdı, bağışladı. Bizden de sizge bu bahşış olsun kerçekten de. Sağ Siz olun. sağ oluñız, Seytasan ağa. Raim oca kerçekten endi bir şair olıp qaldı. Maşallah, maşallah. Tarihke de şair olıp kirecek inşallah. Bir dua da etmek mümkünmi? Seytasan ağa, duanı eterik te, mına şimdi endi programmamız yavaş-yavaş aman-aman endi soñuna yetmekte ve sizden böyle bizim seyircilerimizge bir teklifleriñiz, bizim yaş nesilimizge nasıl bir teklifleriñiz ve siziñ tilekleriñiz olacaq? Çünki köremiz ki, afsus ki, bugün bizim yaş nesilimiz, balaçıqlarımız, işte, atta esli-başlı insanlarımız sayğı degen şey bizim kimligimizni, yani is ettirgen, bizim urf-adetlerimizde olğan böyle büyüklerge sayğı köstermek, ürmet köstermek, bu şeyler ğayıp ola yavaş-yavaş. İşte, bizim balaçıqlarımız endi El almaq, el öpmek adetini unutalar, afsus ki. Bayramlarğa barıp, büyüklerni hayırlamaq. Bu adet de yavaş-yavaş unutıla. İşte, bizim yaşlarımızğa, bizim aslında vatandaşlarımızğa siziñ tilekleriñiz, ne ayta bilesiñiz? Çünki siz bizim içün kerçekten de bir örneksiñiz. Buyurıñız. Alla razı olsun, balalar bek zor neme, tesirli sual, em bizni pek qıynağan bir sual. Bu bizim episi özümizden, balalar. Bizler, ebet de, başta Vatannı sevmek kerekmiz. Soñ, başta bir, ebet, Peyğamberimizni sevmek kerekmiz. Ondan soñ, ebet, ana-babalarımıznı sevmek kerekmiz. Vatanımıznı sevmek kerekmiz. Bu dilimizni, tilimizni, dinimizni sevgen insan bir vaqıt az olmaz, faq olmaz, büyür, eksimez. Aman velâkin, el öpmek bizniñ qabaatımız, neçün öptirmeymiz, neçün alıştırmaymız, neçün ana tilinde laf etmeymiz? Çünki bir çingeneniñ Ne mektebi, ne toprağı, ne devleti, ne ocası, bir şeyi yoq. Eki dane çingene şatır-şutur laf etip kele. Biz ondan, olardan betermizmi? Neçün biz yapmaymız? Neçün ükümet yapacaq eken onı? Neçün evde özümiz çalışmaymız? Özümizde qabaat. Men özümizniñ balalarnı da zıqlay-zıqlay bir olaman, anavı balalar detsadtan keleler, birisi mektepten kele rusça ayta, ya başlasañ, Başta da oquğan soyları bar edi, rusça da o yaqında bu yağında yapqan. Başlasañ, bunı kim yapacaq, sizden soñ bular ne olacaq? Ayta, ayta oturamız. Ebet, endi tegaran başladılar. Bir-biriñize toqtatıñ. Özüñ tiliñe keçse deñ, açuvlanmañ. Ekinciñizni diñleñ. Doğru aytasın, dedi, bilgeniñ qadar bugün yap, yarın tegaran daa qoşarsın, o bir kün daa tegaran qoşarsın. Özümizden bağlı, balalar, sevgimiz, sayğımız, urf-adetlerimiz, lafımız tez alda qutaracaq olsaq, mektep beklemek kerek. Bu da yahşı aman, no, er alda olsun, o, olma, o, bar edi bizde, olmaq kerek, o doğru. Aman ve lâkin evde aslı da özümiz başlamaq kerekmiz. Bütün sevgi, sayğı, urf-adet, milletni yaşatqan, devletni quracaq insan onı yapmaq kerek. Onı kelip bizge birisi yapıp berecekmi? Olmaz da o şey. Amma afsus ki, bugün köremiz ki, yaş analar, babalar qabaatlaylar, mektepler yoq, bala bağçalar yoq, ana tilinde balalarımızdan anda qonuşmaylar diye. İşte. Amma Mektepke barıp, ariza yazmağa aslında. A, bu da yañlış şey. Elbette, er kes. Mecburiy. Daje üçüne de, tröhyaziçnıym, tröhyaziçnıy olmaq kerek. Yoq, bugün imkânlar bar. Qanun boyunca imkânlar bar. Yani. Sayğılı seyircilerimiz, siz qulaq asmañız, aslında kene de bizim tehnik bir problemimiz bar. Afsus ki, işte. Seytasan ağa, keliñiz. O, yerine keldi. Elbette, elbette. Devam etemiz şimdi. İşte, körgeniñiz kibi, programmamıznı devam etmek içün canlı olğanı bes-belli, sayğılı seyircilerimiz. Ümüt etemiz ki, kelecek programlarımızda böyle tehnik problemleri olmaz ve güzel-güzel bir şekilde keçirilir dep. İnşallah. Amma kene de subetimiz pek güzel keçe. Men bellesem, pek sıcaq böyle munasebette. Çoq sağ oluñız sizge. Sağ oluñ. Yuqlamay ekensiz, çalışa ekensiz. Em doğru tesiri olur, inşallah, İnşallah. Faydası olur, dep ümüttemiz, Seytasan ağa. Çünki siziñ aytqan şeyleriñiz, elbet, siziñ aytqan şeyleriñiz pek müimdir. Bizim milletimizge şimdi kerçekten de pek kerek bu şeyler. Bir taze ava kibi. Taze ava kibi, çünki ne içün degende, bilesizmi, şimdi böyle vaziyet, yani insanlarımız, Qırımtatarlarımız, vatandaşlarımız böyle güzel toylar alıp bara, keçire, para acımay harcaylar, dualar keçireler, o, er şey bollıq, bereket ana Vatanımızda er şey bar, amma kene de o yerlerde toplanıp, bizim vatandaşlarımız ne içündir böyle şeylerni aytalar, İnşalla, milletimiz güzel künlerni körür diye. İşte menim böyle sualim, yani milletimiz yaramay vaziyette yaşaymı? Yani qıynalamı milletimiz? İşte bu şeylerge milletimiz bir diqqat etse, bir tüşünse bu şeylerni, yani Seytasan ağanıñ, siziñ aytqan şeyleriñiz, siziñ tarihıñız, ayat tarihıñız kerçekten de zor keçti. Yani yedi yaşında bu insan eki facianı yaşadı, anasız, öksüz bala, em de Vatandan sürgün etildi. Ağır vaqıtler. Ebet. Ne qadar zorluqlarnı keçirdi, bazı vaqıtları açlıqnı çekti, amma kene de Vatanğa qayttı, bu yerde zorluqlarnı keçip, ayaqqa turdı ve şimdi bizler, yaşlar, ana Vatanda yaşayıp, yani güzel evler qurıp, güzel arabalarnı alıp gezip, işimiz bar, er şeyimiz bar, boz-bollıq, balalarımız mektepte oqumağa imkânları bar, ezanlarımız beş vaqıt yañğıray ve kene de milletimiz, yani şikâyet ete. İşte bu doğrumı, Seytasan ağa? Yañlış. Çünki o balalar ana-babasından, bitasından eşitmegeni eken? Ştanlarınıñ yamavdan asasiy temeli nasıl olğanın bilmey yaşadı Qırımda, do deportatsiya, do voynı, cenkten evel. Ebet. O vaqıttaki yaşağan halqın nasıl yaşağanın eşitmegeni, bilmegeni eken, men bilemem, ayttılar o şeylerin. Yamavlı ştanlarman yürgenlerin. Ya şimdi kim yamavlı ştanman yüre eken, kim yaramay yaşay eken? Ne içün şimdi onıñ kibi kişilerni aytmaq kerek? Öyle şeyler yañlış şeyler. Bugünge biñlermen şükür. Namazımız da, camilerimiz de açıq, medreselerimiz de aşıq, yaşayışımız da yahşı. Tek özüñ doğru yaşama bilmek kereksiñ. Ebette, kimse olmaycaq şeylermen İçkilikmen, kimse afyoncılıqman, kimse qayda bir şeylermen yaşaycaq olsa, o zavallarıñ özüniñ hastalığı. Aman yaşayman degen insanğa biñlermen şükür, Ebet. er kes güzel şekilde yaşay, bir kimse bir kimseye muhtac degil. Neçün oñ kibi laflar ayta ekenler? Halqnıñ köñülini qırıp, yañlış şeyler, yañlış olur. Elbette ki, çoqtan Allahqa şükürler etmek kerek, çünki bugünki yaşağan şaraitlerimiz başqa yerlerge baqqanda, başqa musulmanlarğa baqqanda nasıl zulümler keçe, işte Suriyeni alıñız ya da Myanma olsun, başqa yerler olsun, nasıl zulüm içinde yaşaylar insanlar. Ve onıñ içün Allah bizni kerçekten seve eken, bizim milletimizniñ başından öyle bir felâketni çetleştirdi. Onıñ içün şükürler olsun dep, bütün milletimiz Vatanda yaşamaqnı devam etmek kerek ve bütün adetlerini, medeniyetini, tilini, dinini yaşatıp, kelecek kelecek nesillerni östürmek kerek dep tüşünemiz. Vatannı terk etmemek. Seytasan ağa böyle bir, kerçekten bir örnektir bizim halqımıznıñ. Ağır künlerge baqmayıp, şükür etip, dinini ögrenip, tilini ögrenip, bütün medeniyetini yaşap, bugünki künge bizge bütün bu şeylerni ketirgen içün sizge, Setasan ağa, çoqtan-çoq sağ oluñız dep aytamız. Kerçekten büyük insansıñız ve qırımtatar halqnıñ milliy areketinde kerçekten güzel bir yerde yer alacaqsıñız. Ve Setasan ağamız Dua etmek istedi, onıñ içün. Amma dua etmezden evel men daa bir sualim olacaq. Seytasan ağa, bağışlarsıñ, amma pek meraqlanam. Pek güzel, Allah razı olsun. Seytasan ağa, siz böyle bir imkân olsa, kene de bu milliy areketni devam eterdiñiz? Ebet, küreş er vaqıt devam etmek. Hayat özü küreştir. Buña her vaqıt çaresi olğanı qadar qan tökmeyip, yaki de aqıl-fikirmen, babañıñ lafı kene de kele, sabır-taqatman, aqıl-fikirmen. Küreşeceksiñ her vaqıt, adım-adım. Onıñ hiç neme zararı yoq. Aman olğanıman şükür etseñ, ondan ziyade adım ata almazsıñ. O, öyle, öyle yaşayış kime kerek? Öyle olmaz. Öyle olmamaq da kerek. Evet. Çoq sağ oluñ, Seytasan ağa. İşte şimdi endi bir duanen yekünleyik. Ve sayğılı seyircilerimiz, dua oqulğan soñ sizge ve Seytasan ağa sizge daa bir bahşış olaraq güzel bir qırımtatar yırını, Edip Asanovnıñ icrasında Unutma tek degen yırnı diñleycekmiz ep beraberlikte. Ve şimdi Seytasan ağamıznıñ duasını. Buyurıñız. Amin. Euzubillâhi mineşşeytanirracim. Bismillâhirrahmanirrahim. Allahumma salli alâ seyyidina Muhammadin salâten tuncina biha min cemili vel ahvali vel afat, ve taqdilina biha min cemili hacat, ve tutahhiruna biha min cemi'i seyyiat, ve terfeuna biha âli derecat, ve tübelliğuna biha aqsal ğayat, min cemili hayrati fil hayati ba'del memat. Hasbunallahi nimel vekil, nimel mevlâ ve nimen nasir. Ya Rabbim, o qudretli salâten tuncinadan asıl olğan savap başlarıñıznıñ töpesinde, aileleriñizniñ töpesinde, İşhaneleriñniñ töpesinde qalqan olaraq turıp, oynap-külip, sağ-selâmet, çastlı-bahtlı, qazasız-belâsız Vatan saibi olıp yaşamaq milletimizge nasip etsin. Amin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin ya erhamer rahimin. Sağ oluñ balalar, Alla razı olsun. Dereceñiz artsın, eksilmesin, güzel şekilinde çalışıñ, milletimizni quvandırıñ. Er vaqıt maşinada kelemiz, Tatar kanalını tutasıñ, Vatanda yaşaysıñ, göñüliñ köterile. Ebet. Daje başqa anav Kavkaz tarafından kelgen milletlerden bizni ögretmege kelgen soyları, sizleriñ bunda kruglosutoçnıy kanalıñız çalışa, televideniyeñiz çalışa, sizlerni biz ögretmege keldik, sizlerden ögrenmek kerek ekenmiz, dep ketkenler bar. E, pek doğru aytalar. E, pek doğru aytalar. Men ğururlanam, ana, aytam, anda maşinañıñ içinde yaşaysıñ, eviñde yaşaysıñ, kanalını qoy, baq, kör, ana, balalarıñ ögrensin, sen de ögren. Bu aqiqat yaşayış. Bunı körmegen, bilmeymen nasıl ola. Ebet, körmegenler qadrına yete. Ana, da, ana şu. Elbette. Çoq sağ oluñız, Seytasan ağa, studiyamızğa keldiñiz, yaraştırdıñız. Bizim yaşlarımızğa, bizim milletimizge, vatandaşlarımızğa güzel bir tevsiyelerni, Özüñizniñ ayatıñızdan paylaşqanıñız içün çoq sağ oluñız. Allah Teala sizge uzaq ömür, qaviy sağlıq versin, deymiz. Allah razı olsun. Sağ ol, balam. Allah razı olsun. Sayğılı vatandaşlar, efir vaqtımız yekünlendi. Kelecek efirlerge qadar sağlıqlaşamız. Kelecek afta siznen birlikte Tamila Abduveliyeva ve Nuridin Nazir sizni qarşılacaq. Sayğılı seyircilerimiz, ümüt etemiz ki, olarnıñ yayınında böyle terslikler olmaz ve inşalla siziñ, yani telefon bağımız güzel olur ve siz de bu subetke qoşulırsıñız dep ümüttemiz. Bugün afsus ki, yani böyle tehnik problemlerimiz çıqtı, amma kene de biz sizden afu soraymız, bizni bağışlañız deymiz. Amma pek çoq telefon bağı oldı Seytasan ağa. Çoq adam siznen laf etmek istedi, sizge. İstey, ebet. Sizge tileklerini aytmaq istegen insanlar çoq edi, amma afsus ki. Öyle. Kelecek efirlerde körüşkence. Körüşkence. Çoqtan berli, oğlum, saña istey edim añlatmağa, Doğru yollar, bilem, ararsıñ sen. Qayda ketseñ, qaydan qaytsañ, Altın saray ya çalaşta yatsañ, Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Qayda ketseñ, qaydan qaytsañ, Altın saray ya çalaşta yatsañ, Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Keçer künler, keçer yıllar, Açar güller, aqar suvlar, Küneş kibi doğar, batarsıñ sen. Untırsıñ sen ateş, buznı, Qatqan ötmek ve mubarek tuznı. Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Untırsıñ sen ateş, buznı, Qatqan ötmek ve mubarek tuznı. Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. sen. Dünya saña başın eger, Duşman ve dost qolun öper. Cennet yolun barıp taparsıñ sen. İsteseñ, oğlum, meni unut, Kökni yaqıp, deñizlerni qurut, Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. İsteseñ, oğlum, meni unut, Kökni yaqıp, deñizlerni qurut, Unutma tek, qırımtatarsıñ sen. Menim oğlum tatar adı Dedelerden bizge qaldı. Bayraq kibi köter kökke onı. Şeit ketken atalarnıñ ve kelecek bütün evlâtlarnıñ aşqı içün unutma sen bunı. Şeit ketken atalarnıñ ve kelecek bütün evlâtlarnıñ aşqı içün. Unutma sen bunı. Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı, Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yeri. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan. Milletimniñ anası, Tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim. Qalbimde er an sen içün yaşayım, Tek arzum, Vatan.